sudah ribuan murid, lalu cak-cakah dia, sombong, angkuh, lalu kada boleh membuka majelis karena menyamai lawan majelis guru. Kecuali guru nang menyuruh, kalau inya nang berkehendak nafsu balaka. Apa manit taba'a ilahahu hawa, itu ngarannya batuhan hawa nafsu. Maka semua orang yang umpat di situ dirugiakannya. Itu misalnya aja di rantau, misalnya aja di manakah? Tolong baca Syarah Baiquniyah karangan guru kita Syekh Muhammad Hasan Masyar. Di situ adab orang nang mengajar atau membuka majelis dilarang menyamai akan gurunya, kecuali guru nang menyuruh. Kalau panglima sudah alim buka majelis segonol-gonol, guru kan menyuruh, itu sudah kada beradab dalam perguruannya, sombong sudah itu. Itu kada mengamalkan man dalladzi yashfa'u indahu illa bi'idnih. Kada memakai izin. Kendaraan apabila kada ada izinnya untuk dijalankan, maka semua penumpangnya tertahan. Jadi Habib Usman Batawi menyatakan bahwa 3 pengetahuan tadi wajib dikaji. Mengajinya mulai balik berakal. Kada boleh mulai 40 umur, kada boleh. Mulai balik berakal, di situ mulainya. Apabila 40 tahun baru mengaji, maka mulai balik sampai 40 itu berdosa besar. Sebab kada mengerjakan fardu ain. Jadi harus kita periksa kurikulumnya pelajaran itu. Apakah nang fardu ain ataukah nang mengganggu akan fardu ain. Dan kepada orang-orang yang hadir di sini, nang bisi madrasah pesantren, harus ikam menurut peraturan ini di madrasah dan di pesantren ikam. Dahulukanlah ilmu yang fardu ain serta amaliyahnya, kemudian disusul dengan yang fardu kifayah dengan amaliyahnya, baru ilmu yang sunat-sunat dengan amaliyahnya. Adapun ilmu yang mengganggu akan ilmu agama, yaitu ilmu keduniaan, maka janganlah dimasukkan di pesantren dan di madrasah. Supaya ikam jangan menyakiti Rasulullah dan jangan menipu umatnya Rasulullah. Man ghasyana falaysa minna. Siapa menipu kami, bukan umat kami. Kalau kita sambung kepada masalah negara kita ini Pancasila, sila pertama ketuhanan Maha Esa, itu sudah menunjukkan bahwa ilmu agama lebih nomor 1. Sila pertama ketuhanan Maha Esa. Jadi orang yang Pancasilawan pasti ilmu agama yang diutamakan, bukan fak umum. Itu orang Pancasilawi artinya. Tapi kalau fak agama ini dimundurkan, fak umum sangat diutamakan, itu sudah keluar dari Pancasila. Karena mengamalkan sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Di dalam sini ketuhanan Maha Esa pula menunjukkan bahwa ilmu tauhid itu yang paling utama dipelajari.
Sebab kadang-kala kita menyembah tanpa mengetahui siapa yang disembah. Dan tanpa kita mengetahui cara-cara dan adab penyembahan terhadap orang itu, maka kada bisa kita melaksanakan akhlak terhadap orang itu. Tuhan senantiasa ilmu dan sama basarnya ta'alluq kepada kita. Maka mahajatakan kita muamalah beserta Allah ini dengan akhlak yang disebut tasawuf. Di dalam kitab sini selain dari sifat 20 disertai dengan tasawufnya, yaitu kelakuan yang patut bagi orang yang sudah beriman. Itu tasawufnya. Adapun fikihnya dalam kitab sini kada tersebut. Hanya 2 bab saja. Itu pun tasawufnya itu di dalam kitab ini ibu-ibunya aja. Yang lain-lain itu kada disebut karena itu anak-anaknya. Seakan-akan yang disebut di kitab ini adalah ibu yang mengandung bagi anak dalam perutnya. Apabila yang disebut di sini diamalkan, maka yang dalam perut itu akan memanfaatkannya. Seperti sabar, syukur, melapurkan hajat kepada Allah, zikir kepada Allah, ingat lawan mati, dan lain-lain. Dan kepada orang-orang yang membuat kaset pembacaan dan maulid di sini, saya tidak ridho apabila kaset itu diperjualbelikan. Saya akan tuntut di hadrat Allah nanti. Tidak diperbolehkan untuk dijual-belikan. Hanya untuk mempelajari di rumah. Apalagi kaset-kaset pengajian di sini dijadikan alat politik, dikurang dan ditambah, sehingga menyebabkan guru dibawa ke pengadilan. Gara-gara pembacaan di sini, kasetnya diputar, ditulis, dikurang ditambah. Lalu jadinya masyarakat yang aman menjadi risau. Ini akan saya tuntut di dunia dan di akhirat. Emang sudah sampai masanya. Imam Syafi'i berkata, kalau tidak ada marah sama sekali di hati, itu himar. Orang kampung berucap sabar ada batasnya. Ilmu yang 3 ini, maka kemuliaannya itu terbagi kepada 3. Yang paling mulia tauhid. Barang siapa diberikan ilmu tauhid, maka dia diberikan kelebihan kemuliaan daripada 2 ilmu yang di bawahnya, yaitu fikih dan tasawuf. Jadi kalau orang ahli tauhid namanya Abdullah, yang ahli fikih namanya Abu Bakar, yang ahli tasawuf namanya Umar, maka diwajibkan Abu Bakar dan Umar tunduk kepada Abdullah, karena Abdullah diberi ilmu yang paling mulia daripada si Umar dan si Abu Bakar tadi. Itu aturannya. Ini hubungannya dengan yang kita baca hari Kamis tadi, wala tansaul fadla bainakum. Orang yang dilebihkan Allah harus kurang lebihnya hormat kepada yang dilebihkan Allah.
walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin. Walladzi ja'alakum khala'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat. Jadi sama-sama ulama, nang ini tauhidnya banyak, nang ini fikihnya banyak, nang ini tasawufnya banyak. Nang banyak fikih dan tasawuf wajib menghormati nang banyak tauhidnya. Karena kemuliaan ahli tauhid dilabihkan dari nang dua tadi. Anzilun nas manazilahum, sabda Nabi, perintah dari Rasulullah. Wajib kamu menghormat manusia sekadar pangkatnya di sisi Allah. Ini pangkat di sisi Allah namanya ini. Apalagi tauhidnya inya jua nang ahlinya, fikih inya jua, tasawuf inya jua, nahu sorof balaghah nanti usul fikih, usul hadis, usul tafsir inya jua, maka orang-orang nang ahli dunia, pedagang dan sebagainya hendaklah menghormatinya itu. Apabila kada menghormati, maka otomatis namanya menghinakan. Apabila menghinakan, maka hukumnya murtad dan dosa besar. Karena menghinakan syiar Islam setengah dari sebabnya murtad. Lu ngalih urusannya murtad, namanya murtad tuh lawan bini kada boleh lagi dapat rubut. Ibadah nang sudah itu dibuliki. Berat urusannya itu. Ini gara-gara kada tahu di peraturan hormat. Si ahli nahu minta hormati lawan ahli tauhid kita balik. Anzilun nasa manazilahum. Karena apa tauhid dan ahli tauhid sangat mulia dari yang lain? Karena tauhid hubungannya kepada Allah. Apa ada yang lebih mulia dari Allah? Kalau fikih urusannya mau urus badan. Kalau tasawuf mau urus hati. Hati itu makhluk, badan makhluk. Kalau tauhid urusannya Allah. Allah itu khaliqu kulli syai'. Disinilah kelebihan ahli tauhid. Orang dagang dianggapnya ahli tauhid sama lawan inya. Bahkan si dagang ini merasa hebat dari ahli tauhid. Di padahalnya ahli tauhid itu ketinggalan zaman. Kolot inya sugih. Nah ini jahil tentang masalah peraturan adat terhadap orang yang tinggi pangkatnya di sisi Allah. Kalau cucunya ahli tauhid, kainya ahli fikih, wajib kainya hormat lawan cucu. Jangan terbalik, nyawanya cucu unda aja. Biar ahli tauhid orang tapi cucu unda, abahnya lagi datang di butuh unda juga. Itu ngarannya kainya jahil dengan peraturan hadis anzilun nasa manazilahum. Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Beliau buta, lagi halus. Lalu umatnya membawa ke kubur Habib Abdullah Al-Idrus. Melaporkan Beb, anak ulun nih picak. Di matanya anak menuntut ilmu, matanya kada melihat. Dijawab oleh Habib Abdullah Al-Idrus dari kuburnya, jangan nyawa mikirakan anak nyawa. Samunya anang kaya unda ilmu dan makom sudah unda pindah kaya inya, kaya anak nyawa. Itulah Habib Abdullah Haddad, luar biasa karangannya dan macam-macam, padahal picak. Harayan ikam nang matan ini celeng-celeng, dilajari beberapa tahun tetap tambuk juga. Karena apa? Karena kada mendapat berkah dari qutbul aqwal.
Setiap orang yang kada mendapat berkah dari qutbul aqwan, kada bisa dapat ilmu manfaat dan harta yang halal. Saya ulangi, hartanya tidak halal, ilmunya tidak berkah, amalnya tidak diterima. Karena dia melawan qutbul aqwan. Ditutup ketulahan. Kurang ketulahan itu kalinya nang buri separuh aja, Pak. Nang asalnya tengah malam bangun, wah ini guring aja tengah malam. Itu ketulahan itu, saudara. Nang asalnya rajin baca dalail, wah ini kada terlihat jalan dalail lagi, ketulahan itu. Dirasa-rasa ya, masalah sangu mati mundur, itu ketulahan juga itu. Bukan ketulahan itu harta habis, itu aja. Kada. Nang cagal jalan akhiratnya kenapa jadi pinambah bekoler bermundur. Nang asalnya hadir pengajian setiap Kamis lawan Ahad. Wah ini sebulan sekali jarang juga. Itu sudah ketulahan juga ngaranna. Diusir oleh Allah Ta'ala, dijauhkan oleh Allah Ta'ala. Nang asal baca Quran sehatam sebulan sehari sejuz. Wah ini bulan puasa pun kalau kita baca lagi. Nang asik dibaca Quran. Jadi lamun ditakut di dalam kubur, apa imammu? Wal Quranu imami. Nang bujurnya wal Quranu imami. Tapi sekarang wal Quran imami. Apa yang dikatakan Quran itu yang dipercayainya. Quran karena kada membaca di mapa hendak percaya. Jadi mbak ada berita di Quran percaya. Buktinya percaya Mahabharatan pulang ke lain. Dilarabi sedikit, dikakurangi sedikit, daur orang-orang. Ya ngaran aduasa. Jadi umat Rasulullah SAW yang hadir pada ini hari, jangan kada ingat bahwa Rasulullah itu meluncur di dalam kuburnya. Tetap mengetahui dan melihat mendengar keadaan umatnya. Apabila umatnya sesuai dengan suruhannya, maka dia gembira di kuburnya. Sebaliknya, maka sebaliknya. Maka hendaklah kita rancak bertaubat kepada Allah, karena kita merasa banyak menyusahkan hati Rasulullah. Sekarang kita ganti menyenangkan hatinya Rasulullah. Jangan menyusahkan lagi, gembirakan hati Rasulullah. Inya kalau orang berkata salah lawan Nabi, maka caranya menggembirakan hati Nabi, itu cara taubatnya pun. Bakas menyakiti hati sidin, taubatnya diganti mahibur lawan sidin. Kemarin ada orang memberi ulun tapi selambat lewat orang lain. Tapi ada tulisan di situ hadiah dari si Anu kepada Guru Ijai. Namun di tapih situ ada kitab 2 biji. Jadi kitab dicampur lawan tapih. Sudah ganjil saja orang itu utaknya. Ada kelainan. Isinya kitab situ menyatakan bahwa maulud itu sebaiknya jangan pakai Rabbana. Jadi tujuan orang itu menentang kita di sini baca maulid pakai Rabbana. Itu tujuan orang memberi itu. Maka sebagai jawabannya, di sana kata-katanya afdol kada pakai Rabbana. Afdal. Di kitab-kitab lain menyatakan bahwasanya maulid pakai terbang hukumnya sunnah.
Jadi saya peringatkan kepada yang mengirim buku itu datang ke rumah saya. Kalau tidak, ya ada tahu lagi jawabannya. Kalau tidak, wallahu alam jawabannya apa. Rupa-rupanya pekerjaan kita di sini itu selalu diperhatikannya. Nang mana pina ada khilafiyah lalu ditentangnya. Kada rami sesama umat Rasulullah di akhir zaman maka itu gawian. Aku datang ke Surabaya. Kemudian di lapangan terbang ada suruhan guru Bangil menyambut. Ujarnya guru kirim salam, pian diharap kalau bisa limbah Isra kena ke Bangil malam ini. Sidin ada acara. Jadi jawabku insya Allah maghrib ada di Bangil. Kalau guru minta Isya, aku maghrib ada di Bangil insya Allah. Sampai di Bangil, imong guru Bangil segera datangnya. Sidin bepada aku hendak bertasmiyah anak malam ini baca maulid. Tapi maulidnya kena baterbangan. Maulidnya baterbangan kena baterbang. Guru Haji Nasrani itu di kampung Melayu baterbang karena menagu-nagu, ya kan? Ya kan? Karena menagu-nagu. Guru Haji Kadri itu malah rajanya memukul terbang. Kenapa lagi? Apa sidin kada tahu? Kitab yang ikam kirimi lawan aku itu apa sidin kada membaca? Nah inilah gawian kanakan di zaman bayi ini. Bisa hendak menutui-nutui orang nang tuha-tuha bahari. Mbak sudah artinya jadi guru sedikit di kampung tuh pantar mata pura ini ampunnya. Jadi harap nang mengirimi aku tuh ke rumah. Tujuannya supaya hadirin tahu tapi itu hendak publikasikan. Kitabnya hendak aku hamputakan. Kamu hanya garus ikat kada boleh bergerak. Ujar Imam Syafi'i, kalau kada bisi marah itu hemar. Presiden sehari kada sehari cuma aku kada ketujuh, negara itu kada ketujuh. Mun hendak bari kitab spesial kitab aja di pundut, jangan dibuat dalam tapih. Ya kalau dibuat dalam tapih, model ikam tak kitab dibuat dalam salawar, kenapa? Cuma kira-kira orang itu ada kelainan, jadi kita kada tawajuh menghukum orang kelainan, orang kurang. Lamunnya kata-kata kurang, nah diaminakan oleh malaikat nang kiri kanan, jadi kurang ingatannya orang itu. Amin, ya malaikat. Ya, ya, sudah. Jadi mudah-mudahan kita sekeluargaan diberi Tuhan ada hati terbuka hendak mengaji nang fardu ain ini lawan memakai. Nang lain-lainnya mudahan jangan terbuka aja dulu sebab banyak bana weh ini kelum-kelum. Kelum-kelum kan artinya pak-pak-pak itu nah. Pak-pakan tuh kayak rokok bapak. Kelum-kelum apa namanya? Napa bupati? Nah, apa? Kurikulum. Nah, aku nih kelum. Kurikulum macam-macam. Ya mudahan kita ini jangan kesalah lawan Tuhan lah. Tuhan mengatur tauhid nang nomor 1 menguasai hati dan otak nyawa.
Kemudian nang menguasai awak nyawa fikih, nang menguasai hati nyawa tasawuf. Nang itu suruhan Tuhan. Jangan nang menguasai hati kita dunia. Yoe ulai apa kali lapat apa kali cuma kali sampai masih kan anak man ote pisang itu lagu apa namanya baiti kan apa yati kan apa kata tahu juga. Maksudnya lagi kanak-kanak sudah dididik cari duit. Ini kesalahan kita lawan Allah, mendidik anak cucu kita. Yoe ula air gula gaibnya. Apa kali ode rote icang. Jadi banyak sudah tuha karena inaun keberhak. Mbak Suri takut ini kena berapa malaikat yang wajib kita kenal ngarannya dan tugas-tugasnya. Lalu nyambet ya. Pertama Jibril. Tugasnya membawa Wahyuddin. Jibril mengimpu Wahyuddin nyakun. Wahyuddin yang halus itu pengamihan. Dua Mikael. Tugasnya menghambur hujan dan rezeki. Antah aja. Tapi apabila sudah orang itu didatangi oleh rezeki, misalnya Guru Adul banyak orang di situ menuntut ilmu. Setiap menuntut ilmu memberi amplop kan Guru Adul. 2 juta memberi. Kenapa nama dengar kabar ini? Bah itu aja ngarannya itu anu calo. Itu aja mencari duit aja gawian. Nah, maka tahu aja Mikael nang mau urus rezeki urang tuh Mikael. Nya kada mengaji Bang. Lalu menuduh orang macam-macam. Kada rame di kampung. Rasulullah menangis baingoi dalam kubur. Gawian yang kakak ini muntung orang Mikael yang ketujuh naik ke rumah inya manjur rezeki mau apa? Seorang bakal lahir naik Mikael. Jadi Mikael kalau membela paling hendak menelpon tuh Mikael berbacok Rusia. Tiga Israfil, tugasnya meniup ketiupan. Lain urusan itu orang baulah apam, meniup apinya. Kan kada tahu di agama. 4 Ajrail, membunuh orang. Datang di mana membunuh? Inya disuruh mencabut nyawa orang katanya membunuh, Bang. Nang membunuh itu teror. Padahal Ajrail membunuh jar. Oh. Kalau tidak dielanginya Ajrail kan. Nang kalimajar tu kacil. Angkala belajar. Gawiannya apa-apa. Tuh. Jual sayur aja. Nang keenam siapa? Si Meel. Gawiannya apa? Jual minyak aja. Maaflah kalau sini ada Meel untuk kecil. Sekalinya berapa sudah tadi? Jibril, Mikael, Israfil, Ajrail, Tukacil, Meel. Itu pulang.
Napa? Mungkar, nakir. Ya kan? Bakar aja. Dibuat ulang bakar. Gawiannya apa? Maiwak. 9 sudah. Malik 10, Akib 12. Kurang 10 aja. Maka 12. Napa namun dibuat sekalian bakar. Tuk hasilnya jadi 13 tadinya. Ani bujurnya nang Tuhan ini nah. Takune aja kada ingat lagi kita anu Mikael napa tugasnya kada ingat lagi aja. Maka apabila kada ingat nih aturannya dokter jiwa nama urus. Pian kada ingat kajulak pian kada ingatan kajulak ndak kada gila aja padahal sama aja. Bujur kada ada. Ini guru-guruan ini banyak banget talimpati sifat 20 ini tapi ingat lagi ya. Napa lah asik fikih aja, asik nahu sorof aja. Kada tapi talai sifat 20 lagi kada ingatan ya. Bujur kada. Guru tak sudah apalagi nyata-nyata gawian berdagang aja magin ini tapi ingat lagi diwujud di lembak. Babinian minta kuning apa jula sifat Tuhan wujudkah bunyinya itu bang. Nah apalagi jula ya kakidam anu itu sifat aku aja mengidam. Daripada agama mundurnya sudah di zaman kita, apalagi zaman anak dan cucu buyut intah cicit cuit gamit kita. Jadi harus kita memikirkan terasi yang akan datang ini pikirkan. Anak cucu yang akan datang kenapa ngarannya? Wan. Nah, ujar Bupati Gerasi. Sama aja salahnya. Generasi penerus itu nang bujur ajar guru usul. Mun sudah kitanya nang kayak ini tolong anak cucu kita tambuh bujur kada nang digangang Rasulullah kasihan sidin menyuruh kon aliman jadi ulama. Tidak menyuruh sekalinya kita ini jadi ulama nurang toh nang di bawah batang pada siapa yang mau ulam rajanya ulama bukan ulaman. Kasihan Rasulullah kitab-kitab agama bersusun rapi di rumah artinya kada terbuka. Ya Allah, ada jualan mutalaaf ini berhimat sekali bangun guring sarit ulang bini ikam ini aja cucuk aja man kalau tahu lalu dan orang alim. Kenapa kitab aku disimpan nih sekoros hujan ang bini kada menyimpannya aku tahuin kada. Sekalinya berikit di belakang tarabahi bepaluhan. Nah palamun mutalaah sambil baraba sambil batihara urang mutalaah itu menghadap kiblat baudu bakupiyah ini kada memutalahi tafsir bakupiyah kada baju kaus kada basalawar kada tafsir yang mutalai cocok dalam menyalim bersahabat hantu. Hendak belang lawan tuan wali pulang, tuan wali ya. Hendak belang ke rumah pian bawa anak wah ini juga.
Hamkatulah kada tahu lagi nang sidin ini na wali mundak beelang itu lundak beelang kabila nang pian kawa amin itu caranya ini kada nak beelang hari ini juga jam sekian membawa kawal 500 makanannya ayam panggang banyunya es niur sebab orang datang ini insinyur cucuk coba kada tahu di tingkah laku lagi kada tahu diadab lagi ujar sidin aku kada terguring hendak guring aku istirahat ke terima tamu dulu mantingkan diri karena orang tamu yang penting ujar iya pulang iya ayo jam bos kantang-kantang diangkat dari bos tahu lagi hancur kalau pada sepatunya. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf artinya orang-orang balik berakal. Kalau bini-bini lawan laki-laki baliknya belayan. Laki-laki baliknya itu bermimpi kawin lalu basah. Atau adakah itu 15 tahun umurnya balik ngarannya. Nah, orang-orang yang bakal menjadi wali kutub itu biasanya kada bisa bermimpi ihtilam juga. Itu adalah cirinya. Sebab orang ihtilam itu si burungnya itu digawil-gawil oleh setan. Itu Bang, dihaurnya. Kira-kira nang hadir berataan hari ini itu kada bisa panggil digawil setan. Jadi nang datangan hari ini itu berataan artinya orang membalik dengan umur, bukan dengan mimpi. Adu babinian baliknya itu bulan mendatangi. Ujar orang ini huruf jar nang pertama. Napa? Min. Huruf jar nang pertama min wala min wa ila an wa ala. Kalau lalakian orang Eropa berpikir hendak menaiki bulan. Ujar babinian bungul badan ya. Unda saban bulan didatangi nyeri bulan. Entah harapan babinian bulan datang seminggu guring si bulan datang. Mulai itu wajib datang ke rumah guru belajar sifat 20 AKF dan belajar fikih, belajar tasawuf. Lamun ikam berpikir di sini adalah atau bertakunan lawan bini katakunan ikam belajar sifat 20 lawan pikiran tauhid itu lawan tasawuf umur berapa sudah ujian nang bini selalu sebelah ikam nih kamu aku belajar lawan ikam bang alim bahlah menyindir aja berarti bininya itu kan berdosa salah berapa tahun berdosanya tak mana pang belajarkan itu pang tarik kulum-kulum aku mengharapkan itu jasa ng kepala sekolah lawan kepala pesantren aja tak bujur-bujur gampang agama itu yang diutamakan kasihan Rasulullah lamun di pesantren itu sekalian olahraga komplek bacatur ada main kuntau ada di pesantren belanja buka belanja karung naik pinang silat bangkoe jadi nangaran sifat 20 lawan pikiran tasawuf ini kada rami lagi tarami yang berluncak itu. Jadi mbahnya boleh ke rumah tamat di madrasah di apa di pesantren tamatnya jadi guru apa guru kontak
Kada tahu di tauhid, fikih tasawuf tahu. Sebab pak umum itu cepat masuknya ke hati. Pak agama lambat. Nah, oleh sebab itu guru Saman kadang mau pula pesantren. Sidin khawatir sesudah sidin mati kena apa jadinya. Tuh mencarikan duitnya apanya Mbah mati seorang kenapa jadinya. Guru Kasful Anwar bola pesantren ketua kebana mencari duitnya macam-macamnya intinya Mbah sudah sidin mati nah apa isinya. Wasiat yang 3 aja nah apa maksudnya wah ini. Yang 3 wasiatin 3 apa dijalankan kadang-kadang. Apalagi ada TV pulang. Apalagi pulang saban minggu pemasakan pulang nasi samin sebagainya. Ya Allah ya Allah kasihan guru Kasful Anwar kasihan. Orang menukarkan tanahnya asa pada gampang. Nah itu memeliharanya peninggalan orang Tuhan memeliharanya nang sulit banget. Baiklah menang memelihara ni bakal. Lamun memelihara ni orang yang akal-akalan udah. Kasihan amal jariah orang bahari itu. Bermula wajib atas setiap mukallaf bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang wajib. Baginya Tuhan dan yang mustahil padanya Tuhan dan yang harus padanya Tuhan. Jadi nang wajib lawan Tuhan napa-napa dan berapa. Nang mustahil pun nang harus pun kaya itu. Ini nang awal-awal masuk di telinga ke dalam hati dan otak. Setiap orang sudah balik. Tapi beuntungan. Cangkir apabila sudah berisi setruk. Kada kawa lagi diisi lawan kopi. Ya nang jarko tadi mulai yang bisa bapander. Yoi apa tali ulah air. Nang ini nang sudah masuk di dalam hati seperti cangkir. Lalu balik belajar agama kada masuk lagi. Hibak lawan duit sudah di hatinya. Si anak ini mulai halus duit di hatinya. Nang kebanyakan kasihan Rasulullah. Bukan duit yang masuk di hati anak, pamenan. Mininya berjual pamenan, membawakan cucunya pamenan, maka sampai ke baranak seikung masih aja lagi bapamenanan. Kesayangan lawan cucu bawakan pamenanan. Sampai ke Tuhan bapamenan aja. Ini ngarannya mininya itu ngarannya tambok. Merusak Nur Muhammad yang saling berasihan diri gatinya. Maka sekarang anak ini seperti kertas yang putih. Apabila ditulisi dengan pamenan, menjadi orang yang ahli pamenannya. Atau cuma mainan itu nah, main apa-apa itu. Macam-macam ya kalau sekalian bakmen macam-macam itu. Belajar karena Quran kalau kita perhatikan tentang Quran sambil belajar Quran itu bakmen di tangan. Dinapalkan sambil belajar Quran sambil aja pamenan di tangan. Mininya bakasnya lagi harus melakukan pamenan. Jadi tumbuh sampai ke Tuhan. Di mana apa lagi memperhatikan hatinya kan anak itu. Itulah zaman wah ini sudah. Nang mulah panenan itu nang Cina, Jepang, agamanya kafir, inya merusak anak-anak cucu orang Islam nang halus dirusaknya. Nang berjualan itu orang Islam juga. Nah itu sudah zaman wah ini jadi Rasulullah kasihan. Jangan Rasulullah orang nang jadi waliullah aja wah ini kasihan mereka. Kasihan melihat keadaan masyarakatnya kasihan banget. Apalagi Rasulullah kasih sayangnya luar biasa. Nang kasih sayang sedikit pun sudah dimapa melihat keadaan zaman ini.
Sudah jadi TV-TV itu nang India itu nang mahabbat nehe dunia baca menendak bayaran apa namanya bahasa India baca kita tapi sama India mahajan nehe mahajan nehe film India nang pusat pembukaan itu di mana anum-anuman ini melihat pusat India itu kalau kau guring banyak ampe filmnya pada berguling diulah rasa-rasa India kalau namanya TV-TV itu filmnya itu dari orang kafir tahu nang ampun TV itu kafir juga kalau tahu sudah nang egal itu nah Tuhan sama Tuhan egal laki bini juga bang tapi kada sopan lagi sama Tuhan nah sudah nang kilum berduluan itu nah egal saban malam kan itu di TV jadi cucunya itu hanya bisa berdiri begal juga nah hanya bisa berdiri apa? Cucu hanya bisa berdiri, 4 juta kayak itu dah. Mun kayaknya mau luar. Jadi aku tak ada apa-apa sama Rasulullah kasihan. Lamun gawian kita nak kayak ini di sini pak jarah aku bersidin kalau kita diludahi sidin. Apa mau? Ada orang Bahari menyukakan hati Nabi hendak kajiarah ke Madinah kada kawa lantaran ada alangan macam-macam. Jadi hatinya aja yang ada di Madinah. Awaknya kada kawa. Hatinya hingga ke Madinah hati. Lalu Tuhan memberi waktu awak datang lu bakal sudah hasil wa hadhihi naubatul ashbahi qad hadarat ya Rasulullah sekarang badan ulun nang datang ke hadapan tiang famdud yaminaka kai tahwa biha syafati keluarkan tangan tiang yang mulia ulun hendak mencium ya Rasulullah keluar tangan Nabi yang mulia dicium oleh orang nang kali melihat yang hadir-hadir di situ bertahan lalu sidin merasa malu kelihatan yang lain lalu sidin berabah lalu sidin siapa nang cinta lawan aku jajak kepalaku dan muhaku lamunnya kada menjajak kepala muhaku belum cinta lawan aku maka samian nang umpat bahaji lawan sidin menjajak muha dan kepala sidin karena sidin ini merasa sopan karamat kelihatan orang karamat kalau tangan Nabi keluar mencium kelihatan orang lain mun kita nak ini soko bisa ya soko baharat sasemat begini lawas banar awak pada datang ke sana hati sudah bertumbuhan nang khawatirnya ini sidin tuh sakit hati sebab seorang datang ke sana kalau diludahi orang artinya diludahi orang itu kada diterima orang orang Bahari di Madinah kada bersandar di Madinah itu kada bersandar orang Bahari sombong aja lawan Nabi jadi kada bersandar batis tukang orang Baharinya lagi selain dari kada bersandar kada mau bahira berami di Madinah sebab mengotori tanah suci barang suci jangan dikotori namun nang sapalih
Di sofa di Marwah bahera dikakuakan pulang ketawinya tanda kabul jadi. Demikian pula yang wajib bagi segala rasul alaihi wassalatu wassalam, dan yang mustahil dan yang harus, sebagaimana akan nanti tersebut bahwa sekalian itu masuk pada makna dua kalimat syahadat juga adanya. Kena aja tidak ditahu. Adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain dari rukun Islam, adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain daripada rukun Islam, artinya yang lain dari dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu fikih. Mbah sembahyang lima waktu, puasa, zakat, haji, fikih kada. Jadi nang tauhidnya yaitu mengenal makna dua kalimat syahadat. Nang empat dudinya itu fikih. Sembahyang, puasa, zakat, haji, fikih tak? Sembahyang awak kada. Puasa paham? Awak. Zakat nang memberikan tangan awak juga. Haji nang belum di padang Arafah itu. Ya kan? Bah rambutan di Mina. Begundul awak kada. Matinya kalau orang berhaji sama lawan orang berumrah, gawian itu nang wajib tu awal. Adapun bacaan sabigi huruf kada nang wajib. Ini kada hendak tulak umrah lawan haji, bacaan nang dihafal banyak kada hafal menangis. Kada sah haji unda umrah belajar. Napun kada hafal bacaannya. Bacaan itu kawa aja dibawa bukunya. Unda aja bukunya ada ABC tapi unda buta huruf. Mun masih buta huruf dosa atau kaji. Kena ngalih kena ketempeleng anak Arab. Anak Arab itu kan kasihan orang susah juga ada. Jadi banyak matanya ke kanan, ke kiri, ke hadapan, ke belakang. Kada ada polisi. Lalu kopiah di baliknya, jauhnya baliknya. Syairillah ya karim hajjaj bait Allah maqbul indallah. Artinya minta sedekah. Syairillah ya karim ya hajjaj bait Allah maqbul indallah. Minta. Jadi orang nang buta huruf tadi memberi ya duit. Betakun juga bapak itunya jar minta duit. Beri ya duit. Ujar anak Arab ada yang mudah dapat duit. Allah yu'afi. Artinya mudahan pian afiat, sehat. Bangsat jar. Sudah diberi madakan api. Menempeleng. Ujar kawan luput, jika menempeleng luput napa jangan kepalanya itu melepak luput aja. Ngalih bala orang buta huruf ini. Ada juga nang artinya mata-mata kalalawar di hurufnya. Artinya napa tak? Kada nampak bujur lawan huruf dan apa juga tak? Napa? Jarang-jarang ain hurufnya. Jadi membaca tapi bisa juga bangsa sedikit saja. Bawa kacamata dua. Suruh orang mikrofon, wah, lalu membaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Suara langgeng. Jangan ketawa dulu jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tertawa dulu jangan. Tulisannya alif, lam lawan ra. Kurang jarang kait. Alar aja. Kurang alif lam ra.
bah cocok badan. Alar burung kan itu apa? Tapi nang hadir ini kada ada boh, orang pasih semuanya Quran hafal, coba ada Quran, ya kan? Hafal jadi, apa jadi? Sian, bahari malam Kamis, malam Senayan, malam Jumat harum kampung. Pada-padanya mah membakar apa? Dupa. Nang dikhawatirkan bisa kumpul ini maghrib bisa terus singkan. Mama jelek ya. Malam itu bentuknya singkan juga pula. Lain malahnya mama cantik. Ayah gagah. Aduh, senangnya ujar singkan. Film-film itu dusta malolo. Hanya malam ini mati. Hanya malam ini jadi pocong. Malam esoknya jadi wali songo. Ajaib kurangnya itu juga. Nasib. Emang udah nasib. Ujar Mandra. Terusan Betawi. Tajwa-jwa sebenarnya itu. Tajwa-jwa sudah. Baik mau talahin kitab agama aja udah. Sudah tahu aja mandra juga berapa malam aja ya mandra itu juga. Busia karena marabuka aja mereka kam kubur mandra aja. Bujur-bujur nonton ilmu supaya alim bujur-bujur ini kada. Sudah tuh hafang diri. Bisa sekolah Darussalam tapi dari tamat malahan diampihi orang. Boleh tertampung buka majelis. Alim kada bakurang mati mun pakaiannya kayak ulama pang. Jadi orang kampung pian aja guru yang bacakan talakian. Kesalim pang. Ayo ya. Mbah dah sakada kawaju. Indah mun pakaian ini udah. Ayo ya. Hai si anu binti anu. Apabila mendatangi kepada kamu dalam kubur 3 orang malaikat. Jadi ujar nang hadir ini kan ganjil ini. Bila ada 2 orang malaikat. Kalau anda yang mengangkat guru 2 aja, maka yang satunya palsu. Ya Allah. Wah ini kamu orang baca terakhir bahasa kita. Aku kan bisa mendengar. Nang di mata Quran bahasa kita. Wah ini bahasa kita. Hai si Unda. Nang mati ini si Unda. Unda yang membaca ini gurunya. Jadi bahasa si Hai si Unda. Orang ngaran tadi babagusi. Ini Unda. Sampai ke akhirat karena ya Unda. Lalu Supan juga. Supan. Wajahnya sama lawan udar. Abdullah Abdurrahman kangaran. Ngalih bahan. Ngaran aja sekadang memalih-alih. Buktinya Habib Abdurrahman sama Ilaruhi. Macam-macam kan. Jadi apa sih tidak tertawa? Membaca anu ngarannya bilang orang gini dia mau jadi baca jadi jadi lah pertama apabila minta doa arwah ngarannya diganti Abdullah bin Abdullah juga kan bagus
daripada undal dan undal. Ibarat pakas motor. Ngaran tawakar, lain urusan turun jaga malam. Kemudian nang mangirim non hayat dalam manto, lalima ikung dina semua ilaruhinya ini salawi, mangga sidin, jadi belaman dan apa kami bagaimana? Enggak ulahi. Maka mengkada sambat, itu korupsi saja. Tidak aku ampi karena tidak ada acara tahlil. Padahal orang Muhammadiyah pulang kan pulang lah urusannya. Maka kita ni nak mempertahankan Ahlussunnah wal Jamaah lah. Dahulu NU itu kan sebulan sekali tanggal 14 Lailatul Ijtima' marahnya di Yerusalem, guru tua kepalanya bertahlil bersama semuanya muslimin muslimat. Itu diandalkan tiap kampung itu menyurung masalah itu karena dijawab oleh ulama Martapura, lalu ditulis di buku, dibagi di kampung-kampung. Di antaranya masalah burung palung kada boleh dimakan, sepertinya makanan tangan. Jadi aku dulu waktu menembak burung itu ada awal oleh palung saling banyakan. Jadi kok itu Pak aja kok kada boleh dimakan palung tuh. Nyata gondolnya aja. Nyata gondolnya pada perbantiungan cok banget masalah tambuk juga. Palong ada situ masalah palong, apa-apa masalah orang masak mama kayak apa namanya mandak encak di pohon-pohon kayu ada jual itu soal dari kampung si Anu ya dijawab oleh ulama-ulama. Gitu. Wajah ini di kita sini nah sebenarnya malam Jumat bertahlilan. Alhamdulillah orangnya banyak pada hari. Kalau lihat simak bahari kadang kayak ini orangnya kan sedikit aja. Jadi bertahlil 70.000 salawat. Kita di sini umpama 1.000 aja kan tahlilnya 70.000 dah. Nah, lamun orang 2.000 kan 35 kali aja. Mun orangnya 40.000 kan bisa. Tapi orangnya banyak buktinya waktu makanan kadang ayo 40.000, kadang ayo 40.000 bungkus, kadang ayo berarti lebih 40.000 orangnya. Jadi bertahlilnya ke 7 kali gini udah cukup 70.000. Kalau atakah artinya nang kurang ternyata neraka dibacakan tahlil baliran tahlilnya 70.000 langsung dipindah Tuhan kuburnya jadi apa? Surga. Nah, bulan nang tadi nang dahulu tadi ada kejadian di Martapura tapi ada menyambat kuburannya. Pokoknya kuburan itu kuburan umum. Kemudian di kuburan umum itu ada alqah masing-masing sudah orang kampung. Nah, pada hari itu 2 orang mati berimbas. Nang bisi alqah itu mati kematian juga, nang ada ampun alqah di situ kematian juga. Nah, kada hulu manabuk nang kada ampun alqah. Dibujur alqah orang situ. Nah, sudah ditabok, mayatnya itu dibuat dalam kubur, dipasang tanggar, dipasang apa? Papan, diandakin apa? Daun, lalu memulai malimbuhi. Mulai malimbuh. Tanahnya hanyar mulai malimbuh. Datang sinang ampun alqah kematian juga. Bapaknya nabuk di sini. Ini alqah unda nak nabuk juga, sebab unda kematian juga. Oh maaf ya, dia ulun kalau tahu salah, ulun nek. Mari apa palih mayatnya mah. Lalu dibuka papannya. Mari dibuka papannya. Si kapan lawan awaknya hangit. Padahal belum ditukup-tukupi apa-apa, belum dilimbuhi, hangit sudah. Muhanya hangit, awaknya hangit, pakaiannya hangit. Si mayatnya gawiannya apa? Umpat bagawi direntan dan bunga. Nah itu balasannya. Matinya Tuhan mengatakan yang yaqullahu riba. Telah membakar Allah Ta'ala akan riba. Dibakar dalam kuburnya dibakar.
Matinya aku tuh hendak menyelamatkan orang, jangan sampai dibakar dalam kubur, jangan ngumpet berentanan, jangan ngumpet bebungaan. Kemudian tapi aku nih dimusuhi orang. Itu nah buktinya kasihan dibakar orang dalam kubur. Di Martapura kejadiannya sedang aja sudah tak. Ada yang lain-lain. Itu kalau kelihatan terbakarnya sebabnya dirimbuhi terus. Jadi hadis Nabi nang auhu parun min operator min niran itu nah pas karena sudah lam yamhaqullahu ribata yamhaqu itu kan artinya apa membakar juga lah. Terbakar. Tapi ini kampungan kan kamu unjuk duit dalam mau tangi 1.000 bayarnya 2. Di kampung-kampungan sudah ya kamu nangaran artinya judi itu di kampungan ini karena anak halus-halusan sampai judi sudah. Apabila ada sepak bola, apabila ada tinju sudah. Pada alanya tuh main apa? Bataro. Ada nang gogodoh tahuannya. Itu main yang bakat itu namanya terombolan lah. Terombolan kalau nah bandak di telinganya, kokon telinga hendak bubur diandakin apa? Baterai. Sudah anak buah kita nih ya Allah, kasihan Rasulullah. Ada kita yang masih hidup lagi nih kaum Managor. Nang jangan ada nyawan ini apa? Komeng di rumah. Nang jangan ada video game. Video game jangan. Itu merusak hati jua. Komeng sekalian CD nang sinchan macam-macam. Apalagi nang bakalahian itu napa ngaran itu? Ada nang bakalahian itu napa ngaran itu? Ada kalau nak filmnya bakalahian itu napa ngarannya itu? Ngarannya hari ini namanya kan itu acara itu di TV. Napa ngarannya itu? Apa ngarannya persubuhan tuh ada itu di TV. Napa ngarannya acara apa ngarannya itu? Hah? Napa itu nang anu karton kah? Napa ngarannya ternyata? Napa ngarannya? Termos. Nah, itu termos. Nah, ya kemos. Aduh salah terus aku nih. Nah itu di mana Pak anak kita bilang bangun mata kalau kenapa tadi? Kemos saja kada ada sekali anak sembahyang subuh kada ada. Nang tukang buka akan TV-nya umanya pas benar abahnya Pak keuyuhan bakalan tadi. Nya kisahnya itu aja apabila bulan anak jar malam minggu mudah-mudahan jadi pegawai. Apabila malam Jumat mudah-mudahan jadi hatib sekurangnya Bilal. Apabila hari Selasa mudah-mudahan jadi orang menjualan di toko pasar. Cucuk coba. Apabila malam Sabtu aja mudah-mudahan jadi pemedihinan. Ya itulah yang dikata ilmu fikih. Nang empat mana? Pertama sembahyang, puasa, zakat, haji. Maka nang empat ini fikih nih wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya. Kan balik kalau sudah. Ya Allah, nang wajib napa? Mandi. Ya kalau orang balik itu kan mandi. Belajar dulu air mutlak, belajar. Aku nang khawatir air mutlak ini kamlah kalau banyak itu baju lebeng dibuat di paporet itu nah. Paporet kan apa namanya? Puan, kaporet. Kayak acaranya barangkali nah. Lalu dicium baunya bau kaporet. Dirasai rasa kaporet. Bila bau lah merasa, ya udah kada mutlak lagi. Dibawa beristinja kada sah, mandi wajib kada sah, wudu kada sah, hilangkan najis kada sah. Jadi kehendaknya pemerintah nang baulah banyu bersih ini alin, jangan tolong.
Si masyarakat ng Islam alim. Jangan pakai banyu itu, banyu sumur aja. Atau banyu aqua sama sekali larang harganya. Mandi wajib banyu aqua, bah. Banyak yang duitnya. Lamun banyu aqua itu namanya mandi wajib banyu aqua kalau wajib, mandi jangan wajib. Kelarangan tayamum aja. Nah, tayamumnya pulang kalinya baguling di pasir, cucuk benar. Ini baguling, unda anu pangjar, anu janabat unda sebukana wak. Bunga juga. Nah ini aku mau usulkan non bupati kalau bisa siapa jalurnya. Jangan bergantung ke Banjarbaru lagi, Martapura ini banyunya. Banyu irigasi ini aja lah, ulang jadi pam. Apalagi cara di rumah sakit kita di sini perlu banyu bersih. Jadi kita memakai anunya itu, apa ngarannya itu? Nang pembersihnya nih, alat pembersihnya saringannya itu nah. Itu kalau tapi banyak saringannya. Itu. Insya Allah banyu yang di irigasi ini bersih daripada banyu yang sumur-sumur ini. Nah itu aja dah diulah pam dibagi ke Martapura juga. Nah itu. Mudah-mudahan aja bang ada jalurnya salah. Aku kira so kan yang sugi-sugihan ini, mungkin kita hendak bulah pam di sana ambil banyunya irigasi ini, anu orang sugi-sugi mau yang balik Jakarta. Gasan baulah wadahnya itu nah lawan apanya selangnya itu. Itu dibagi di rumah-rumah berataan. Itu berbayar juga bang. Bangun secara gratis kenyamanan. Cuma kadang tergantung di Banjarbaru lagi, cara tergantung Banjarbaru banyak banget. Kalau paling pukul 2, pukul 12 hanya kawan dibuka bergilir, ada pulang lama makai karena menyedot, habisan di rumah luput. Inya namanya menyedotnya lawan kompak. Tapi sementara ini kan wajah bang dulu, mencengi rumah sakit pengadan ya. Nang Ratu Jeleha kan itu, memperasa udah itu Jeleha, sampai ketuhaan rumah sakitnya udah. Nah, itulah yang di anu tuh yang di bujur telepon kenapa itu? Nah, sentrang itu nah, ban itu tak tahu lagi. Itu ya ban jam-jam pasang karingan. Nah, anda kayak kompas itu datang ke rumah sakit saja bersih banyunya. Mun umpang nang di Banjarbaru ini, iya nang rumah sakit kita ini jangan nang belang, nang garing aja kan, anak membasuh butuh kalau banyunya. Maka mesti apabila pukul 5 basuh butuh. Artinya basuh butuh. Coba kasih kapan nyambat basuh butuh. Bujur kada. Rumah sakit Martapura kalau cukup banyu aja. Paraknya banyu di situ cuma utak gimana aja main. Duit bedude. Sampai ke situ utak Nur Muhammad jalan ngarannya itu komputernya jalan. Kan kita ini pegawai-pegawai ini kan yang penting itu kan kesejahteraan masyarakat. Bukan kesejahteraan kontongnya. Kesejahteraan masyarakat. Lamun kada menyejahterakan masyarakat itu ganti yang lain aja tuntung. Nang bujur-bujur mencariakan jalan kesejahteraan masyarakat. Mudahan aja panglima. Aku berpandang masalah PAM ini kemudian nambah duaan sudah luar nambah berapa tahun sudah aku pandang ini ditang orang banyak pulang. Mudahan Tuhan mengabulkan. Kada gampangannya lah musim kemarau kalau dimapa kambil bajilat banyak. Bajilat banyak siang. Musim kemarau nang di bujur-bujur dari juga ya atau kemarau. Sidin banyak baca blog. Ada pada lomba guru dari ada tuh kayak orang di sekumpul ini. Baca blog banyak keluar lillahi ta'ala.
Nah jadi rukun Islam ini wajib juga dikaji, mulai balik juga. Nang mana wajib hukumnya mengaji ilmunya wajib juga. Nang mana sunat hukum gawian itu menuntut ilmunya sunat juga. Paham kan? Minta. Ringkasnya samunyaan gawian kita kada boleh bahapal. Wajib ada ilmunya. Jadi masing-masing gawian ada ilmunya. Ya ka orang dagang ada ilmu fikihnya. Ya ka orang mengambil upah ada fikihnya. Orang jadi pegawai ada fikihnya. Pahamlah? Orang kawin balaki atau bebini ada fikihnya. Lamun ketinggal fikih ini berdosa. Nah mengajinya mulai balik baluman kawin lagi tak. Sudah alim sudah. Segala macam tuh alim sudah. Bini-bininya alim, laki-lakinya alim. Lalu nyaman aja hidup itu saya kata. Sebab sama-sama alim, nang bini alim, laki alim. Tauhidnya alim, pada dua laki bini pikirnya alim, tasawufnya alimnya mana loh? Kalau usah lagi ucap sabar-sabar umahnya ini sudah sabar aja. Bah dapat rezeki nang umahnya nih. Kalau usah lagi memadahi nang laki, syukur ikan berusaha inya sudah bisa aja bersyukur. Sebab inya mulai balik sudah mengaji masalah sabar, syukur. Muntah belujur misalnya ada apa-apa ridho. Kalau saya pandai ridho lagi inya sudah ridho aja. Sebab inya sudah menuntut nangaran ridho syukur sabar itu mulai balik menuntut sarta memakai. Nya orang menuntut ilmu itu minta fardu ain tuntut pakai. Maksudnya tuntut pakai balik fardu kifayah tuntut pakai. Hanya nang sunat itu aturan menuntut ilmu. Ini nang fardu ain belum tuntung, mengaji memakainya belum selesai, sudah berpindah kasih payah. Ada nang kemencet lalu fardu ain nang sunat dikaji, fardu ain tinggal. Misalnya aja, bakat awalan lawan habib-habiban, habibnya ke Hadramaut umpar, habibnya ke Jawa umpar. Anak bini sorong kan dicarikan duit kesedinya makan. Sorongnya makan aja, lawan habis tadi kemana sin saruan, sidin orang penceramah, nyaman ya, parut sorong tanya, bini lawan anak kan di rumah dia baik. Itu ngaruhnya orang itu mengarjan yang harus atau nang sunat, nang wajib tertinggal. Rasulullah sarih lawan orang kayak itu. Itu misalnya aja tak tipu. Nang wajib tertinggal maksudnya diutamakan. Ada lagi nang berusaha mau ucapkan darajan hari Ahad. Pembacaan kitabnya hari Ahad hukumnya fardu ain. Tertinggal pembacaan karena seruan panginten. Seruan sunat presiden mengaji wajib. Ada aja hari lain nak bapak yang tenan harba kan masih kira-kira kada ada membarungi pengajian ya rasa. Serumahan lalu membarungi pengajian lo serumahan lo ngaji. Tahu aja sudah acaranya acara mengaji harinya. Cari pernah acara pengajian. Kemudian seumpama sembahyang dan puasa. Dan puasa. Itu misalnya wajib. Demikian pula amalan-amalan yang sunat. Mengaji juga ya, tidak salah mengerjanya. Nang sunat tak salah mengerjanya. Atau segala amal yang hendak dikerjakannya. Ngapa aja amalan yang hendak digawi, jangan dulu digawi. Kecuali kita mengaji dulu hukumnya. Itu nang alih banata orang alim-aliman tampang guru syukur tak alim kalau takuni ja tamu-tamu nang datang ke rumah pian itu ada karena bertakun masalah.
Takun aja, mesti saya tahu kalau syukur itu. Nang kebanyakannya datang itu pada kehilangan, rugi, ditipu orang. Mbahnya ujung kalau pun pada ada. Jauh parah, ke rumah tuh bertakun. Ya Allah, nah ulun sudah dapat anak, siapa ngarannya? Ada pengaran waktu menolak ustaz kenapa? Mengambil di Quran ya. Siapa aja guru ada jahanam aja. Kenapa aja pekerjaan itu bertakun dulu hukumnya. Kalau pina kerja nang kada boleh minta. Cara orang nang bangun adalah berkorban tak. Aku juga berkorban sekali seumur hidup. Jadi jangan kawal kenapa? Karena saban tahun berkorban. Anu siapa nama nunggangnya kita aja. Balana jadi sewaan kah? Apa pertanyaannya kayak itu kita bawa ke dunia ya? Kurang bisi motor banyak kan sedang dipakainya sebuah aja sewakan yang lainnya. Itu sekalinya nang jadi kata berkorban seban tahun, banyak sekali sorong habis ya sudah pada ampi berkorban. Tapi kabarnya di kumpul tahun akan datang nih jebak lagi. Harap korban kuno aja. Hati-hati berkorban tuh ada ilmunya. Ini kada sapinya ngambil tukar nang beheran. Jadi nang makan dagingnya itu langsung beheran juga. Dan banyak-banyak membarinya 2 kilo kasih kong. Sebuah rumah 2 kilo. Ini setengah hari menghadangnya. Sekali dapat setengah on. Tulang pulang. Jadi udah susah. Kita ini kucing kan apa? Sekira hapuk juga setahun sekali. Orang susah hapuk setahun sekali. Kawan dimakan 2 hari. Itu bang, kasihan orang susah. Kenapa bulah kartisnya kebanyakan? Bulah kartis kebanyakan. Sapinya sekong 2.000 kartisnya ini apa itu? Tapi tujuan langsung kayak itu. Tujuan di mata pula jangan kayak itu lagi. Saya kira anaknya rasa puas juga nang menerima ini pakai tengah hari madangi. Sapinya nang lama-lama, nang dijamin sehat sapinya. Ya kalau ini ada sapi nang sudah berpenyakitan ditukari. Kenapa ada orang ada nang begatalan macam-macam. Nang berjualan sapi ini minta jual pulang, apabila hendak korban itu jangan makanan itu diulah-ulah ini kada diumpani nangka sekungan. Jadi barat timbangannya sekali dibelah nangka sebukuan. Aku tahu atau amal-amalan yang hendak dikerjakannya semuanya itu wajib kita menuntut ilmu bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukum-hukum amal itu. Jadi kalau diterima lah lo menurut orang tersembahyang lah umpat-umpatan. Kalau diterima sembahyang umpat-umpatan. Berapa kalau sembahyang kita tahu aja. Mau dapat tambah orang bertunduk, mendapat tunduk, tambah orang bakurimir, mendapat apa? Orang pembacaan ada bakurimir. Kalau tahu kisahnya, atau orang bahapal juga baca kunut namanya tapi bahasa Indonesia, maka sembahyang. Kunut bahasa Indonesia. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, hendak benar begini tapi kada berduit.
Baca kunut cocok banget. Bermula dari kitab Tubas. Kalau lihat tawa. Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'malu madlusun la taqbalu. Panjang ketawanya tuh. Baca kunut dan hapus lemah diri biman haid. Ya Allah, ulun anak babini tapi kalau duit. Tiap-tiap orang beramal dengan tiada ilmu amal itu, maka amalnya itu dibalikkan kepadanya. Dihamputakan artinya kada diterima. Maka amalnya itu dibalikkan kepadanya, yakni tidak dikabulakannya jua adanya. Adapun dari wujudnya segala ilmu yang tersebut itu, yaitu hadis Rasulullah SAW, ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim, dan dalil bahwa ma'rifat Allah Azza wa Jalla terdahulu wujudnya dari lain-lain ilmu, yaitu dari kitab Zubat, awal wajibin ala insani ma'rifatul ilahi bistiqami. Artinya yang permulaan wajib atas manusia yang berakal, yaitu mengenal Allah dengan yakin, itu belajar tauhid dulu. Hanyar fikih, hanyar tasawuf. Susunannya itu tauhid dulu, yang kedua fikih, ketiga tasawuf. Itu susunan, maka itu sudah sah. Dan dari kitab khutbah bagi Habib Thohir bin Husin, fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al-ibadah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma ij'alna wa dhurriyyatina min al-ulama'il 'amilin bi'ilmihim. Allahumma astur 'uyubahum wa 'allimni 'anna wa la tadhhab barakatihim 'anna wa la tadhhab barakatihim 'anna wa la tadhhab barakatihim 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Masya Allah, la quwwata illa billah.